Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Sir, tini bo kamio phaiwi eba bo amchaio phaiwi tini lukurokno kubunni party yakarwi eba bana yakarwi norokni BJP bana romrikha sir. Tabok chwng oro aswk bachajak, Mordung kami hwnjagwi, official Naya Pitra, Thelakhung VC ni under Jampuijala block, kintu omo Bagma assembly ebong 30, ta 20 Killa Bagmani je ADC ni area o kwlaio, oro tini chwng Mordung kamio no oroni o 11 poribar ni 47 voter tini join khlaikha CPM Tipra Mothani khlai khlaiwi nai. Borok agi oroni Nuklaha tola o chwng lama khlaimani, prai koti taka ni bisi, se innovative khe khlaiwi nai, twi ni bagwi nai tanki khlaimani, ebong high power bai waitha gari oro sok rok phaimani, twi ni deep tubewell ni bagwi nai. Omo hai rok borok nugwi nai, chajagwi nai, Tipra Motha thangnai 5 bosoro mungsa khlaiya, omo hai khe nugwi borok chini dol no hajagwi BJP no, orthat Modi ji, Professor Doctor Manik Saha, ebong oroni tabok ang no oro bidhayok hisabe tong tak speaker, bortoman speaker, ani bumung Rampada Jamatia, tei boni loge ta Omor Jamatia, oroni tabok hai prarthi wng phila ha, bono vote kwbang khe pass khlai rwni borok joto agogwi phaila ha. Ani ang bo party ni torof theke, sorkar ni torof theke, jara tini phainai rokno ang kha kaham yaphago, tini chini rok Bharatiya Janata Party ni sodosyo wngkha, nini kaham haiya chwng party nainai, chini prithibi ni mamla se party kotor BJP bono nainai. Nini no thani ang asas rwo, nini tei boro tola o bridge ni tongma rok, oroni o Tulsiram o kwrwngwi nai, aro lama khlaini bagwi ang plan rok pari rojak. Tabok oro painai buisura akorok paimani pore wngkha khe lama polothom ha ta rwnai, boni pore i borok nai thuk khlainai oro tolani bahaino bridge khlai rwnai. Gari laima rok khlai, o kenta laima rok khlaiwi nai bridge khlai rwnai prostab rwjak. Oboisoi wngwi o kok ang borokno jotono rwi kwlang thang, hambai. Sir, Mordung kamino karwi bobo kamio kasui nwng tei bo lukurokno nwng joining najani tini? O, tini to aro thangjaknai ani jaga kwrwi kho. To sario oino ekta jaga tongphio, ayang phaisingni tabuk final wngya kho. Taimale khana 3 tarik April oroni chini National President Jual, Samir Urangji phainai, hinkhe Killa o TRLM ebong IAS office bwskango kotor khe kaisa joining sobha wngnai. Aro komse kom 100-150 poribar ni prai 500 poribar, voter kasa kasi join rok phainai. Aro baki no joto no phaibai di hinwi chwng ang nirokni o media madhyome ahban khlaio, kobok o, hambai.